ӏутӏыж Борис и пьесэ Хьэпэщыпхэ жыхуиӏэр и лъабжьэу Щоджэнцӏыкӏум и цӏэр зезыхьэ Къэбэрдей адыгэ театрым режиссер Емкӏуж Анзор спектакль щигъэуващ. Цӏыхум и узыфэ нэхъ шынагъуэ дыдэхэм, ӏейм, фӏейм, пцӏым, фыгъуэм, фэрыщӏагъэм узреӏэзэфыну щыӏэщ зы ӏэмал. А ӏэмалыр театрщ. Тхыгъэ пьесэхэм ущыхэплъэм дей мыр хъунщ жыпӏэн щхьа, укъытеувыӏэн щхьа, абы утезыгъэгушхуэн гуэр хэплъэгъуэн хуей. Мы зи гугъу тщӏы Хьэпэщыпхэ жыхуиӏэ спектаклым утезыгъэгушхуар сыт? Зыгуэр згъэувынщ жыпӏэу къэпщтэн щхьэкӏэ, абы уигукӏи уи псэкӏи укърихуэкӏыу щытын хуей. Мыр мыпхуэдэу щымытарэт е мыр мыпхуэдэу сщӏарэт жыпӏэу зэбгъэзэхуэну езым ухэту цӏыхум я зэхущытыкӏэм теухуауэ жысӏэура. Абы зы хэлъхьэныгъэ гуэр уэ пщӏыну уигукӏи уи псэкӏи ухуэмыарэзыу укърихуэкӏыу ущыпсэум дей, узылъыхъуэ пьесэри абы ещхьу къыхыбох. Пьесэ драматургым, тхакӏуэм итхам и гупсысэмрэ уэ уи гупсысэмрэ зэтехуэу улъыхъуэу мэхъу. ӏутӏыжым итхам сэ си гупсысэкӏи хэлът, сэ къесхуэкӏым хуэдэ ӏуэху, сэ сызылъыхъуэм хуэдэ купщӏэ хэлъу, иджы комедие хъужу, ауэдэу къэслъыхъуэм хуэдэ хэлъу слъэгъуа мыбы. Цӏыхум я зэхущытыкӏэ, пцӏы упсын, зэхъурджэуэн, бзэгу зехьэн, цӏыхум езыхэм къагурымыӏуэжурэ, фӏы хуащӏэ я гугъэурэ я сабийхэм хьэпэщыпхэ жыхуиӏэ тӏэкӏу зыгуэрхэм хуэдэу хуатхын, къыхуатхын, зыгуэрхэр зыпащӏэну хэту, зыгуэрхэр зыӏащӏэну хэту, ауэдэу пщӏы зэрымыхъунур. Убгъэдыхьу, уи благъэ ирехъу, уи ныбжьэгъу ирехъу, уи цӏыхугъэ ирехъу. Щыжепӏэм игу иримыхьынкӏэрэ хъун, къодэуэнкӏэрэ хъун. Ар гъэщэбауэ, ар гъэщӏэрэщӏауэ, абы дыхьэшх тӏэкӏу щӏэлъу, дыхьэх тӏэкӏу щӏэлъу, ауан тӏэкӏу щӏэлъу щыжепӏэм нэхъ зэгъ мэхъу. Ат-тыт-тыт, ӏей мыгъуэ! Ар фӏылӏэрэ фӏызэгъэжамэ, нэхъыфӏ мыгъуэти, а сэ иджыпсту къызжефӏахэр слъагъуху псэуа нэхърэ. Ат-тыт-тыт, ӏей, жыфӏэ, Сыт хуэсщӏэфыну си ӏэщӏагъи си щӏэныгъи тхьэ семыблэжын, Хьэпэщыпхэ. Пьесэм седжэри макъамэ щӏэту, макъамэкӏэ гъэнщӏауэ згъэувыну сыщыхуейуэ щызбгъэдыхьэм щыгъуэ, сэ си щхьэм макъамэтх зыбжанэ илъа, мыбыхэм садэлэжьэм дауэ хъуну, мыбыхэм садэлажьэм дауэ хъуну. Ауэ пьесэм седжэм мо зы макъамэ зытхым и макъамэхэр си нэгум иту, си щхьэм иту, си тхьэкӏумэм иту щытым, мыр хуэкӏуэну пӏэрэт, мыр хуэкӏуэну пӏэрэт жыпӏэу щызэхэсхым, Аслъэн сэ мыбы япэу сыдэлажьэура, Мамий Аслъэн. Мамий Аслъэнщ мыбы и макъамэ зытхар. Тэрчокъуэ Алим аранжировщикщ, абы игъэщӏэрэщӏэжащ. Мыр нэхъ къезэгъыу къэслъытэри сепсэлъа, Аслъэн. Дыздэгъэлажьэ. Сфӏэфӏщ дыздэлажьэм щыжысӏэм, си гуапэу сыбдэлэжьэнущ, жиӏа. Аслъэн жысӏа. Тӏощӏым щӏигъу хэтынущ мыбы. Макъамэу щыжысӏэм щыгъуэ, къыщыдэбгъэкӏыр сытым щыгъуэ спектакль ятым мазитӏ дэкӏым, жысӏати, и нэхэр хуэдэу хъуари. Иджы зы макъамэ зы мазэкӏэ щатх щыӏэщ. Мыбы тӏощӏрэ плӏырэ. Январым и тӏощӏрэ етхуанэ махуэм къызжиӏа. Муэду си гугъэщ, дауэ уеплърэ си гъусэу улэжьэным пщӏыну, уей хъарзынэм, уей тщӏыным жысӏэурэ, мо дыуэршэрурэ, дыуэршэрурэ, зыри къэмыхъуа муэду февралым и тӏощӏрэ тхум сдачэ диӏэн хуейщ, жиӏэри. Ей, жысӏа, двадцать пятый пщӏэрэ жысӏати, сощӏэ, жиӏа, мазэ диӏэм, мазэ диӏэм. Арати, мазэкӏэ хъунщ жытӏэри, дылажьэурэ, дылажьэурэ, итӏанэ, ей, узгъэгуфӏэнщ, жиӏа, сыт, жиӏа, иджыри махуипщӏ диӏэщ, жиӏа, дыкъэӏэпхъуащ, жиӏати, абдей къапщтэм а февралым и тӏощӏрэ тхум нэдгъэсын хуэдэу дылэжьат. Псэемыблэжу а щӏалитӏыр къыздэлэжьа Аслъэнрэ Алимрэ, Тхьэр арэзы къахухъу а тӏум. Ар мыдей щылъым, мазитӏым и кӏуэцӏкӏэ макъамэу тӏощӏрэ плӏырэ птхыу. абыкӏэ спектаклыр бгъэнщӏыну. Дэ дызэрегупсысар а нэхъыщӏэ дыдэ къэкӏуами фӏэфӏу дихьэхыу, нэхъыжь дыдэми ари ауэдэпсу фӏэфӏу дихьэхыу щытын хуейти, иджырей зэманым и, дауэ жысӏэну, и макъамэ хуэфэщэнхэр хэтлъхьэурэ зэхэтлъхьащ а джэгуахэм абы зытрагъахуэурэ Хэти уэрэдым теухуауэ образ къищта, хэти зы щӏыкӏэ гуэр, зыгуэр къыхиха. Сэ къызита Хьэнифэ и ролыр сигу ирихьт, ауэ гъэщӏэгъуэнраӏэ зэрысщӏынур къызгурымыӏуурэ зыкъомрэ екӏуэкӏа. Гугъу сехьу, псалъэхэр зэран схуэхъуу, къызгурымыӏуэу зэрысщӏынур. Арати, япэ дыдэу жысӏэ уэрэдыр Мамий Аслъэн щитхам щыгъуэ. Уэрэдыр щызэхэсхам щыгъуэ, а, мис иджы къызгурыӏуащ зэрысщӏынур, жысӏэри, а уэрэдым ипкъ иткӏэ аткӏэ ролыр згъэзащӏэу щӏэздза. Уэ зы макъамэ уи гум къикӏынкӏэ хъунущ. Уэ зыуэщ узэреплъ ӏуэхугъуэм. Мобы нэгъуэщӏ къикӏын цӏыху ӏейм и макъым, уи гум Алыхьым ещӏэ лъагъуэ абы къикӏ макъамэ. Мыщабэу, мо зыхэушкӏумпӏауэ макъамэ зыгуэр къикӏ хъун. Мыдрей цӏыху щабэм мо убгъуауэ, удихьэхыу. Мис абы ещхьэкъабзэу образ къэс зытедгъахуэурэ тщӏыри, актёрхэр фӏы дыдэу Хэзэгъа хъуа а нэхъ зыхужымыӏэ дыдэу хэтахэми и цӏэ жысӏэну сыхуейкъым, ауэ абыхэми зытрагъэхуэну, абы техуабзэу жаӏэну хуэдэу тщӏа, дэри мыкӏэ ди лэжьыгъэмкӏэ дыузэхужми, сытми, Бозий Рустам къызжиӏауэ, уей, музыкальный театрыр лэжьапӏэ къызоджэми, си фӏэщ хъукъым сымыкӏуэну, жиӏэри. Абы нэхъ сыщӏэгузэваи хэттэкъым, мыбы хуэтхынукъым жысӏэурэ щӏэдгъэхьэри, кхъа, Аслъэн, жызомыгъэӏэ мыр жиӏэти, жыпӏэн хуейщ, дауэ зэрыжумыӏэну, си пӏэкӏэ уэ жыӏэ, жети, уэ уи пӏэкӏэ жысӏэкӏэ хъунукъым, уэ жыпӏэн хуейщ, жытӏэурэ тедгъэгушхуэурэ дахэ дыдэу абыи жиӏащ, хъарзынэ дыдэу. Пэжыр цӏыхухэм я дей нэхьэсыным, ар жыӏэным теухуауэ гушыӏэм уиӏэр мо нэхъ зыкӏэщӏихыу щыт гушыӏэ жанрым узыхуейр дыдэр уи гъащӏэм. Гушыӏэ жанрым нэхъ гугъу жанр щыӏэкъым. Драмэм нэхъри, трагедием нэхъри, мыдрейхэм нэхъри, лъэпкъым нэхъыфӏ дыдэу яӏэр щызэхуэхьэсыжауэ здэхъур театрыра. Псори хъугъуэфӏыгъэ уиӏэу, макъамэкӏи, бзэкӏи, къафэкӏи, сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи нэхъ ехъулӏэныгъэ нэхъыфӏу уиӏэхэр щызэхуэхьэсыжауэ къыщыдэпхьейуэ, дэ дымыхуэдэщ жыпӏэу къыщыбгъэлъагъуэр ара. Абдей емыкӏу къипхьэ хъунукъым. Абдей гушыӏэ къемызэгъ къиплъхьэ хъунукъым. Куэдрэ гъащӏэм дыщрохьэлӏэ уи адэ пшэу, уи анэ пшэу, е уцӏыху балигъыу уи сабий е уи нысэ е уи гуащэ зыгуэр уи гъусэу укӏуа нэужь, сценэм сценэм щызэхэпхым уриукӏытэжу. Апхуэдэу сыхуейкъым. Сэ срихьэлӏащ абы пщыхьэщхьэм зэдэзэкъуэ и къуэр илъэсих, илъэсибл фӏэкӏа мыхъуу, нобэ япэу къашуращ жиӏэу мыр театрым. Иджы а цӏыкӏум сэ жыхуэсӏэ емыкӏу хуэдэ гуэр илъэгъуауэ щытамэ, ар Алыхьым ещӏэ зэрыхъунур къыдэкӏуэтейм. Ауэ ар къакӏуэрэ спектакль зэплъар игу къинэжу, абы нэхъыфӏэ цӏыкӏур ищӏу, нэхъыфӏым хуэхъуапсэу, хущӏэкъуу ирипсэуну хъуну ара театрым щылажьэхэм я къалэныр. Тӏэкӏу нэхъыфӏ пщӏын хуейуэ къызолъытэ цӏыхур. Бзэм теухуауэ, Анзор, журналистикэм цӏыхум я пащхьэм хъыбар гуэр щиплъхьэнум дей, ар хъыбарыщӏэ ирехъу, ар нэтын ирехъу, ар тхыгъэ гуэр ирехъу. Мис мыуэдэ ӏуэхугъуэ гуэр хэлъщ, псалъэхэр нэхъ тыншу къэпсэлъын хуей, цӏыхум и тхьэкӏумэм нэхъ тыншу къиубыдын хуей, цӏыхум дей нэпхьэсыну хъыбарым псалъэ гугъу хэтын хуей. Сэ сщӏэрэ, мазэцӏэхэр урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ, цӏыхур абы нэхъ есащ. Куэд къэпсалъэу щыта радиом щылажьэм мазэцӏэхэр адыгэбзэкӏэ жывмыӏэ къыдгурыӏуэкъым жаӏэу. Яфӏэфӏтэкъым. Нэхъ тыншкӏэ зэтхъуэкӏым, нэхъ мащӏэкӏэ зэтхъуэкӏыурэ абы бзэр нэхъ къулейсыз ещӏ. Абы Узахуэщ. теухуауэ сценарийм ущыдэлажьэм дей уэ дауэдэу абы узэрыбгъэдыхьэр? Цӏыхум и тхьэкӏумэм нэхъ къиубыдыгъуафӏэу тӏэкӏу зыгуэрурэ сщӏын жыпӏэрэ, хьэмэ зэрыщыт дыдэм хуэдэу къагурыреӏуэ, къагурыӏуэн хуейщ ар абы. Мыр дэ ди бзэщ. Узахуэщ, бдызоӏыгъ. Сыт и лъэныкъуэкӏи иджыпсту жыпӏар? Борис и пьесэм сэ хэслъхьауэ хэлъыр нобэрей гъащӏэм къезгъэзэгъа. Тӏэкӏу мащӏэу. Абы илъэс щэщӏ ипэ итха пьесэ мыр нобэми актуальнэ жыхуаӏэм хуэдэ, нобэрей гъащӏэми къозэгъ. Ауэ. Шэщӏэху зыхуэзэр интернет Нтӏэ, шэщӏэху зыхуэзэр тӏэ интернет зыхуэзэкӏэ схъуэжа. Нтӏэ, нтӏэ, аращ. Ауэ хъумэ, зы псалъэ моуэ сыхэӏэбэу схъуэжакъым абдей. Езым итхар, и абы и бзэр, абы и бзэ дахагъыр, абы и бзэ шэрыуагъыр сфӏэфӏщ. Ар адыгэм ди Шекспирщ, ӏутӏыж Борис. Абы итхахэр. Абы фӏэкӏа дымыгъэуву щытми, абы фӏэкӏа имыгъэуву зы театри лажьэ хъуну абы итхахэм, комедие ирехъу, трагедие ирехъу, сыт ирехъу. Илъэс пщыкӏуийкӏэ итхащ мы пьесэр ди адэ. Ар щитхыну щыщӏидза зэманымрэ щиуха зэманымрэ пьесэ закъуэкъым. Минрэ щибгъурэ блыщӏрэ плӏы гъэм щыщӏэдза лъандэрэ минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ тӏу гъэм щиухащ. Ар Урысейм и тхыдэм, и историем уеплъмэ, хуабжьу зэхэзэрыхьа зэманщ, хуабжьу зэман гугъум дыщыпсэуа зэманщ. Абы нэмыщӏ абы теухуауэ къыхэкӏа тхьэмыщкӏэгъуэхэр, абы къыхэкӏа ауаныгъэхэр, абы тетхыхьыжура. Куэдым уегъэдыхьэшх, куэдым узрегъэгупсысыж. ӏуэхугъуэхэм щыщ зыщ-тӏэ, мис а хьэпэщыпхэу Хьэнэфирэ Хьэнифэрэ ягъэзащӏэ ролри а зэманым къыхэкӏа сымаджагъэ жыпӏэ хъунущ. Мис ари. Абы тотхыхь, абы дродыхьэшх, ауэ къапщтэмэ, узригъэгупсысыжу, Тӏэкӏуи щтэӏэщтаблэ ухъуну узэгупсысыжмэ, мис апхуэдэ зэманщ къиӏэтар. Сценэм щиткӏэ актерым псалъэ къэскӏэ зыкӏэлъхьэужьу сытым дей жиӏэ хъун иныкъуэхэм дей тӏэкӏу зыгуэрхэр зблегъэувыкӏыр. Абы къыщынэмыщӏауэ куэдей сэ зэхъуэкӏыныгъэ зыхэслъэгъуа. Фызыхуэмей гуэрхэр ӏуфхащ, Нтӏэ. гуэрхэр. Тхакӏуэм итхар умыгъэувыну щытмэ, тхакӏуэм итхам и купщӏэ къыхэпхыу нэгъуэщӏ пщӏыну щытмэ, къащти, ауэдэу ущыгубзыгъэкӏэ уэри тхи, уэри зыгуэр гъэув. Ауэ тхакӏуэм итхар згъэувын жыпӏэу къыщыпщтакӏэ, тхакӏуэм итхаращ уэ бгъэувын хуейр, уэ уи еплъыкӏэ абы хэплъхьэжу. Си гуапэщ бзэмкӏэ мис а и купщӏэ зиӏэ псалъэхэр, и псалъэ шэрыуэхэр, псори ахэр къапщтэмэ къигъэнащ Анзори. Ари хуабжьу ди гуапэщ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ди адэ ӏейуэ тегузэвыхьт и итха и тхыгъэхэм, и пьесэхэм жыпӏэми, и сонет, и усыгъэ жыпӏэми. Псоми мыхьэнэ иритт, зыми ауэ сытми тхыгъэ хуэдэу хущыттэкъым. Тимошэ и анэм зэреджэу щытар, тхыгъэм уеплъмэ, Хьэмлэтӏиф и къуэ Хьэнэфий и фыз Хьэнифэ жиӏэурэ, мис апхуэдэу и анэм еджурати, иджы Хьэнэфий ролыр абы нэхъ ехьэлӏауэ щытщ. Мыбдежым псори зылъысар Хьэнифэщ, дежьууэ щытри Тимошэщ. Тхыгъэм уеплъмэ, зыгъэзащӏэр псори Хьэнэфийщ, дежьур Хьэнифэщ. Ауэ И купщӏэр къэнащ, и бзэр къэнащ, ар псом нэхърэ нэхъ и щхьэщ. Къасхухэплъэт мы си пациент къомым. Дауэ фыщытхэ, ей? Э, хъарзынэщ жыпӏа? Сыдей къакӏуи бжесӏэнщ щхьэ хъарзынэрэ мыхъарзынэрэ. Мис иджы дызэрывгъэцӏыхупэ. Хьэнэф ипхъу Хьэнифэ ӏэзэшхуэ хъужыр сэращ. Ай, мамуля, мамуля! Хуабжьу сигу ирихьащ, абыкӏэ фӏыщӏэ гуапэ худощӏ Мамий Аслъэн, ӏейуэ елэжьащ. Дэтхэнэри уэрэдри псалъэ нэхъ купщӏэ зиӏэхэр къыхигъэщу макъамэр апхуэдэу щӏилъхьэфащ. Пыхусыху. Уэрэдри, ар пьесэм уеплъмэ, Тимошэ-тӏэ поэт жери апхуэдэу зыфӏищыжат. Ар Тӏэтӏым щыхуеджэм щыгъуэ усыгъэ хуэдэу хуеджурат. Мыр мыдей уэрэд хуэдэу хъуа. Ари, пэж жысӏэмэ, ар нэхъ си гуапэ хъуащ, уэрэду зэращӏар. Нэхъ дахэщ, нэхъ нэхъ йокӏу, итӏанэ нэхъ, дауэ жысӏэн, цӏыхум къахуэнэжым, мис а макъамэм щӏэлъу зы псалъэ гуэрэхэр уигу къонэж. Хьэнифэ ӏэзэмрэ гуащитӏымрэ щызда ахъшэм теухуауэ псалъэм щызэпашэчым. Щызэпашэчым щызэдауэхэм сом минищэ жари, а сом минищэм къытеувыӏа. Иджы содаӏуэри си щӏыбагъымкӏэ дэсам сом минищэр дапщэ зэрыхъур жери, зыр адрейм йоупщӏри, мыдрей миллион жи. Ар бзэм теухуауэ. Иджы мис ахэр егупсысыж зыгуэрхэ. Кӏуэжрэ Цӏыхуипщӏым къагурымыӏуам, цӏыхуитхум ящыгъупщэжыххэу щытмэ, мыдрей тхур щӏэупщӏэну. Сом минищэр сыт зиӏысыр? Мис ауэдэу къалъыхъурэ, мис ауэдурэ бзэр умыгъэлажьэм, бзэр кӏуэдыжынущ. Бзэр гъэлэжьэн хуейщ. Адыгэ театрыр щӏэадыгэ театрыр аращ. Мировой классикэм итхахэри бгъэувын хуейщ, урыс классикэм ятхахэри бгъэувын хуейщ. Сыт хуэдэ тхыгъэри гъэувын хуей. Нэхъ щӏэщыгъуэху нэхъыфӏщ. Ауэ ди адыгэ театрым и купщӏу, и лъабжьу щытын хуейр Адыгэ тхыгъэ, адыгэлъ, адыгэ хьэл, адыгэ еплъыкӏэ. Ар ипкъыу щытын хуейуэ сэ къызолъытэ. Акӏэ сыт ухуейми гъэув, сыт ухуейми бгъэдэувэ абы. Бзэр игъэлэжьэн щхьэкӏэ, бзэр гъэлэжьэн хуей. Мамий Аслъэн щӏигъэува макъамэхэм иужькӏэ къафэзыгъэувыжа балетмейстер Битокъу Аслъэнбэч, мис абы и гугъу къозгъэщӏынут. Уэ узэджар уэ умылъагъум и ужь уимыхьэми хъунущ, жиӏауэ щыта сезыгъэджа Марк Захаров Ленкомым. Си нэгу къыщыщӏыхьэрэ къафэкӏэ гъэнщӏауэ зэрыхъуну адыгэ псэ хэту сщӏыну сыщыхуейм щыгъуэ Кабардинкэм я балетмейстер нэхъыщхьэ Аслъэнбэч, Битокъу Аслъэнбэч, сигу къэкӏри, абы зыхуэзгъазэри сеупщӏащ. Мыуэду сщӏыну си гугъэщи, укъыздэӏэпыкъуну? Сыт жыпӏэ си къуэшышхуэ, дэӏэпыкъуну? Жиӏэри. Накӏуэ-тӏэ, жиӏэри, дежьэри, зыпсу дыздэлэжьащи, абы и Тхьэр арэзы къыхухъу жызоӏэ. Анзор, мыпхуэдэу дауэ уеплърэ, мыпхуэдэу дауэ уеплърэ? Жиӏэмэ, псэуэдэу зэхэддзурэ, зэхэддзурэ къытӏэщӏэщӏыхьащ. Нтӏэ. Интернетыр ди жьэ къимыхуу дыупщхьэ абыи фӏыгъуэ гуэрхэр хэлъщ. Интернетым псори исщ, театр зыфӏэмыфӏхэри исщ, зыфӏэмыгъэщӏэгъуэнхэри исщ. Ауэ мори, мори, мори макӏуэ, сэри сыкӏуэнщ, жо. Зигъэлъэгъуэну зэ кӏуэн, етӏуанэу фӏэгъэщӏэгъуэну кӏуэн. Мис абы теухуауэ интернетыр сэбэпщ. Сэбэпщ. А клипхэрат зи гугъу уэзгъэщӏыныр. Модэ, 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 дыдыд, ди къуажэ уэрамым тхьэӏухуд, тету къыдэуей, сыту дахэкӏей, мис ар Сэтэнейщ. Гулъэхэр мэпсалъэ, тыкъ, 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 си гури мэлъалъэ, ду-ду-ду, псори къыскӏэлъопсэ, ей, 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 къызэплъэкӏ Мадинэ дахэкӏей. Театрым цӏыхур къепшэлӏэжын щхьэкӏэ лъэныкъуэ зэмылӏэужьыгъуэкӏэ убгъэдыхьэн хуейщ. Пиар, промоушен, рекламэ. Абы хухэхауэ цӏыху гуп зыкъым ауэдэм дэлажьэ, цӏыху гуп щылажьэурэ щыӏэщ театрхэм. Сэ театрым спектакль згъэувын щыщӏэздзэкӏэ, япэ махуэм къыщыщӏэдзауэ, мазищ дэкӏым дэзгъэкӏынум спектаклым къызобж мыткӏи. Мис мы тхьэмахуэм мис мыпхуэдэ къитлъхьэн хуейщ, мы тхьэмахуэм мыпхуэдэ щӏын хуей, мы тхьэмахуэм мыпхуэдэ щӏын хуей. Дыщынэсыпэм зы клип цӏыкӏу щӏын хуейщ, цӏыхум яфӏэгъэщӏэгъуэну хъун щхьэкӏэ, жыпӏэмэ, ари гъэбэгъуа хъуурэ макӏуэ. Гъэбэгъуа хъуурэ макӏуэ, цӏыхум яфӏэгъэщӏэгъуэну мыбы дыкӏуэ деплъар, жаӏэу. Ари зы лэжьыгъэщ, режиссурэм нэмыщӏ. Актерым хуитыныгъэ нэхъыбэ езытын зыфӏэфӏ режиссер щыӏэщ. Актерым езым зыкъигъэлъагъуэу, езым ролыр зэрилъагъум хуэдэу игъэзащӏэу, сценэм езым зыкъыщитӏатэрэ зыкъыщиутӏыпщрэ, езыр зэрыхуейм ещхьу, езым зэрилъагъум хуэдэу сценэм щигъэзащӏэу. Анзор зыхиубыдэр сыт хуэдэ лъэныкъуэ, тӏэкӏу нэхъ зызыгъэткӏийхьэра хьэмэрэ Хьэуэ. хуитыныгъэ езытрэ? Хьэуэ, Анзор. Дэ дызэрыхуей дыдэм хуэдэу, къызэрыдгурыӏуэм хуэдэу дэ езым едгъэлъагъум ар къищтэрэ, ар фӏэтэмэммэ, хъунущ жиӏэрэ къыджиӏэрэ адэкӏэ дыкӏуатэу мызэуэду дыздэлэжьауэращ. Тимошэ и ролым нэхъыбэрэ цӏыхухэр зыгъэдыхьэшха хэту къыщӏэкӏын мыбы. Псо. Тхьэм ирещӏи. Гугъу уехьу ухыхьа а ролым? Уи гугъу сехьауэ схужымыӏэну. Зебгъэужьурэ къыбгуроӏуэ пхуэщӏын, пхуэмыщӏын, ну дауикӏ абы режиссерым къыбгъэдилъхьэращ псори зыӏыгъыр, режиссерым уздишэращ, режиссерым уигъэлъагъуу уздишэ, къызэрыбгуригъаӏуэ, къызэрыбгъэдилъхьэ. Уей згъэдыхьэшхын, мис сихьэну згъэдыхьэшхын, дэнэ кӏуэн цӏыхур жыпӏэу укъиувэкӏэ уей а зыри пхуэмыгъэдыхьэшхыну. Уэ ар уи фӏэщ, уи фӏэщ мыхъуу ар бгъэлъагъуэу а зыри пхуэгъэдыхьэшхыну. Актерхэм утепсэлъыхьмэ, сэ сэр си щхьэкӏэ Щӏэуэ зыӏусхауэ жыпӏэ хъунущ Заур Къардэн Тимошэу джэгуар. Си жагъуэ зэрыхъунщи, япэм утыку щыджэгуауэ слъэгъуаӏым. ӏейуэ дахэу игъэлъэгъуащ, итӏанэ и теплъэри, езым и мимикэри, куэд иӏыгъ мимикэм. Мис абыхэм телэжьыхьащ езы режиссерри. И актерри. Хьэнэфхэ Хьэнэф ипхъу Хьэнифэ и къуэ закъуэ Мошэкӏэ зэджэ Тимошэ фи пащхьэ нэхум итщ. Сефакӏуэ-ешхакӏуэщ, сылэгъунакӏуэ щауэщ, гупым сахыхьамэ, зэриухыр зауэщ. Ауэ а ӏуэхуфӏхэм тӏэкӏу сакъыдэхуамэ, мис итӏанэ сотхыр лъагъуныгъэ усэ. Сэ фымыгузавэ. Сыфхуэзэнщ иджыри. Хуэзэкӏейщ сызэрыхуэзэнур. Роль щыбгъэзащӏэм де ар къалэнщ. А къалэным ущӏимыпӏытӏу, ар тэмэму цӏыхум я пащхьэ щиплъхьэн хуейуэ уи пщэ щыдэлъым де зытеухуэкӏэ гуэри уиӏэн хуей, дауи. Пэж дыдэщ, Зытеухуэкӏэ ӏэмал Альбинэ. гуэрхэр уиӏэн хуей сценэм ущихьэнум де. Япэхэм дей ролу къуатауэ читкэ сыт щыпщӏым дей ӏэнэм дыщысу ущеджэм дей къыбоубыд иджыпсту цӏыхухэм я дуней тетыкӏэм я хьэл-щэн, я зыхэтыкӏ, я мысхьэ хыболъхьэр икӏи а къомыр зыхубохьэсыж, уи щхьэкӏэ зыхубохьэсыж, зыхыбопщэжыр икӏи къыхыбохыж образыр. Мадинэт, Мадинэтурэ си къэшэн дахэ, сэ мис сыкъэсыжащ, сыкъэсыжащ зэрыжысӏауэ, сыпхуэзэшауэ, схуэмышэчыжу. Мадинэт, Мес, ди дэшхэри къыспежьауэ къызоджэ, Мадинэт. Мадинэт, сэ уи деж иджыри къэзгъэзэжынкъэ? Мадинэт, Мадинэт, Мадинэт. Сыту фӏыщэу услъагъурэ уэ, Мадинэт. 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 Иджыпсту ди жагъуэ зэрыхъунщи, ди адыгэ пщащэр, ди адыгэ хъыджэбзыр зэрыщытын хуейуэ тфӏэкӏуэдыжахэм щыщ хьэл-щэн дахэ бгъэдэлъщ мис мы Мадинэм. Щхьэхуещагъ зыри хэмылъу, гу къабзэу, псэ къабзэу апхуэдэу хъыджэбз цӏыкӏущ Мадинэтыр. Етӏуанэ махуэ премьерэ дыщыджэгуам, иджи дыгуфӏэу, иджи тӏэкӏуи дынэщхъейуэ, апхуэдизкӏэ десат Андзор, апхуэдизкӏэ актерхэм къыщыддэлажьэм де урысыбзэкӏэ жысӏэнщи атмосферэ, ар фӏыуэ, уи гур зэӏухауэ нтӏэ узыӏэпишэу апхуэдэщ, иджи ди цӏыхубэм щхьа мис мыр тщӏэнщ, мис мыр хэдвгъалъхьэ, мис модрэ дыздэвгъэплъ, сэ жысӏэм и закъуэкъым фэри жыфӏэри къызощтэ, жиӏэуэ дызыхэту длэжьа ӏуэхущ мыр. Мэзкуу Щукиным и цӏэр зезыхьэ театральнэ училищэр къаухри ныбжьыщӏэ гуп къагъэзэжащ Къэбэрдей-Балъкъэрым илъэситӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ. Абыхэм ящыщу хыр Мафӏэдз Зайрэт, Багъ Иннэ, Шыпш Къантемыр, Джэтэжьокъуэ Константин, Къурмэн Регинэ, Зэмай Аминэ сымэ иджыпсту Къэбэрдей адыгэ театрым щолажьэ. Щӏэ дыдэхэм абыхэм я дей мис мыбы зыщезгъэсащ жыпӏэу гуэр къыщыхэкӏ щыӏэ. Щӏалэгъуалэ гупыр Жьым тесу дауэ зэрыжаӏэр, псым, нтӏэ, псым йопыдж жыхуиӏам ещхьу ауэдэу къажыхь, къалъэтыхьри, ухуей ухумейми, уеплъурэ укӏэлъыплъурэ, нтӏэ, абы ещхьу уэри урехьэжьэ. Мис ар фӏыщ. Езым я хабзэ, езым я егъэджэкӏэ, езым я бгъэдыхьэкӏэ, езым я гупсысэкӏэ яӏэу къыпхохьэ ар. Аращи, сыт мыбы жиӏэ мыгъуэр, сыт мыбы жаӏэр, уэ игъащӏэм ну уэ улэжьауэ жи, илъэсухкӏэ улэжьауэ мо хыхьар, мыбы жаӏэр сыт, жаӏэу апхуэдэ лъэпкъ щыӏакъым. Къытхыхьэр. Абы ейр ей, дэ дыдейр дыдей, ар зыхыболъхьэж, ар зыгуэру улэжьэн щӏыпӏэу зыхыбогъэзэрыхь. Абы абы дэ яджами ӏэджи къахэсхащ, езыхэм къагурымыӏуагъэнкӏэ хъуну ӏэджи къахэсхащ. Сэ схузэфӏэкӏыщи щыӏэкъым, ауэ зыгуэр тӏэкӏуи ябгъэдэслъхьауэ схужыӏэнущ. Мы театр лэжьыгъэм дэ ди ӏуэху къызэрекӏуэкӏын дэтхэнэ зыми тщӏэкъым, ауэ мис мы театрым, театр кӏуэцӏым лэжьыгъэм сыхуейт иджыпсту зы унагъуэ зэрыщытым хуэдэу, мис апхуэдэу едгъэкӏуэкӏыну. Мыхэр театрым лъыщӏу къыхэлъэдащи, театрым абыкӏэ хэхъуэ ин иӏэу къысщохъу сэ. Мыбыхэм къэкӏуэныфӏ яӏэу къыщӏэкӏынущи, Тхьэм я насып тригъакӏуэ. Иджы къэкӏуэжахэм я гугъу щытщӏакӏэ, нэхъыжьхэм уадэлэжьэну нэхъ тынш. Эй! Нэхъыжь нэхъыщӏэ иӏэкъым абы. Иӏэу къыщӏэкӏынкъым, ауэ зыгуэрхэри хэлъ хъун абы. Сценэм ущихьэкӏэ, сценэм псори зы ныбжь щохъуж. Псори цӏыхущ зэрыхъужыр, цӏыхубз цӏыхухъу жыпӏэу ауэдэуи зыхидзкъым абдей. Гъэщӏэгъуэнщ ар, абдей ущытехьэкӏэ узэрыхъур. И щӏалагъ теухуауэ сэ нэхъыбэ схузэфӏокӏ, сэ нэхъыбэ сщӏэну сыхуейщ, жо. Аракъэ-тӏэ гъащӏэр здэщыӏэр. Модрей ипкӏ илъу щыт нэхъыщӏэр зи акъыл тӏыса мо нэхъыжьхэм щалъагъукӏэ е ягъэущийу, е мыдрейхэр абы щӏэупщӏэу. Ара сэ жысӏэр. Нэхъыжь хэтахэри, ныбжь курыт хэтахэри, нэхъыщӏэ дыдэ хэтахэри зэгурыӏуэу, зэдэӏуэжу зэдэлэжьа. Зэрыхъуар сэ сымыщӏэж, къэнэжар езэша кӏыгуугум къеплъыж. Анзор езым зыхихыжа е и цӏыкӏущхьэм илъэгъуа сщӏэкъым, ауэ иджыри ди адэм и зы хабзэ, хабзэщӏэу къыхихьэжащ театрым ар джэгу. Еплъакӏуэхэр, зрителыр пьесэм я спектаклым темызэшэн щхьэкӏэ, нэхъ теун щхьэкӏэ, нэхъ жыджэру адрей етӏуанэ едзыгъуэм еплъыжын хуэдэу, мис апхуэдэ хабзэ щыӏэт. Ар ӏэмал имыӏэу комедиехэрат. Дэ фӏыщӏэ лей щӏыхуэтщӏыр дэ ди адэм и ӏэдакъэщӏэкӏ зэреплъамкӏэ, къызэригъуэтамкӏэ, ар утыку ирихьэну мурад зэрищӏамкӏэ. Дяпэкӏи дыщогугъ утыку кърихьэну, мис мыпхуэдэу адыгэр дызэрыадыгэр дигу къэдгъэкӏыжыфыр мис мыпхуэдэ махуэхэращ. Мис мыпхуэдэ махуэхэм уи жыӏауэ нобэрей интернети, соцсетити цӏыхур зэрымылъагъуж хъуащ, цӏыхур зэмыпсэлъэж хъуащ. Мис апхуэдэу нэгъуэщӏ мыхьэни иӏэ хъунщ театрым, цӏыхур зэрылъагъуу, цӏыхур зэпсэлъэфу. Зыӏуплъэфу. Абы нэмыщӏ театрым укъэкӏуа нэужь, спектаклым уеплъа нэужь, ущӏэдыхьэшхын, ущӏэгуфӏэн, ущӏэгупсысэжын гуэрэхэри уигу къинауэ ущӏэкӏыжу, уи гур ӏэтауэ уи унэ ущӏыхьэжынущ. Анзор, мы зэпсэлъэныгъэр уэрэ сэрэ ди япэ зэпсэлъэныгъэм, ди япэ нэтынӏым, си гуапэщ, дяпэкӏи мызу-мытӏу дызрихьэлӏэмэ, Мис мыпхуэдэ щхьэусыгъуэкӏэ спектакль куэд ехъулӏэныгъэ иӏэу уэ бгъэувыну сынохъуэхъу. Си гугъэщ сэ ехъулӏэныгъэ иӏауэ мис мы нобэ дызытепсэлъыхьа Хьэпэщыпхэ жыхуиӏэ спектаклым. Тхьэразэ къыпхухъу, Альбинэ. Сэ иджыпсту жысӏэныр хэбгъэжыжуи пхуэздэнукъым, хэбгъэжыжу щытмэ, сыпщыхьэнущ, сонитӏ нэтӏэнэ. Сызгъэгусэнукъым, сэ згъэгусэну сыхъыджэбз цӏыкӏукъым, ауэ сыпщыхьэнурэ, нэщӏынурэ сыпщыхьэнущ. Си гу бгъэзагъэу бощӏ, си гу бгъэзагъэу уолэжь. Тхьэразэ къыпхухъу, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ, спектакль куэд Тхьэм здэдыдигъащӏэ, спектакль куэд здэтщӏа тезыхын Тхьэм уищӏ, уи ӏэщӏагъэм и хъер Тхьэм уигъэлъагъу, къыбдэлэжьэ щӏалэхэми тхьэразэ, пщащэхэми тхьэразэ къыфхухъу жызоӏэри, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ.